Gikundi giki kiugite kiama kia Jubilee no kio kina hoti wa kurubuya mabataro ma muingi kuma gicigo gia gatagati. Bunge wa guthukia Wanjiku Muhoho uria urarwirira giturwa kia murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua akihinyiriria muingi gugacagura atongoria aria makarugama na kiama kia Jubilee akiendekithia atongoria kuma kaunti-ini iyo kuheo iturwa itiganite thirikari-ini yukite. Tutigwetekera kuma mucie witu tuthie tukahoe wako. Uyu niguo mucie witu na nitwetikanirio na atongoria aria tuguthura tukumathura na tigiti wa Jubilee ni tondu kiki nikio kiama gitu tutongoretio ni mutongoria witu President Uhuru Kenyatta na waria maraugaga ati kiama kia Jubilee ni gikuite ni makioneire na ni mareyonera gutire kundu kiama kirathiete. President ni aratwirire wega gikoretwo gikiruta wira wa kubanga tukwibangwo twina milioni 8 ile tugaikia mweri kenda icio gituke milioni icio 8 ithine tuteithia Mount Kenya. Muthamaki witu wa bururi ni kuinuka rainuka na tone rainuka ri agututiga atia kana agututiga nyumba iriku tondu kuria agututiga atu ndamutiga na inuka atutiga thirikari iriku. Gikundi giki no giukirire ajumbe kuma kirima-ini aria mathurirwo na kiama kia Jubilee na aria makoretwo makinyarira President Uhuru Kenyatta makiuria muingi gwaka mainukia githurano-ini giukite. Nore grupu ya andu amaruma Uhuru ujene andu a miaka igana. Tell me miaka yao ni miaka andu matari ko yathi ukiano they were not there kile mena kio no dati yao mararuma munene wa bururi turamekira on notice mweri kenda wa kanana wananchi anio mena kura tukamainukia na kura cito mage mugambo tondu ithuĩ nĩithuĩ tũmahete mugambo na kura cito mage mugambo wa kuruma munene wa bururi maroconoka muno mekuria mari na maga gucenjia njira wananchi ani makamoria kuria o magirire gukorwo. Tunajua ni mengi na mirindimo ya siasa ni mingi. Ihinda-inĩ riu amwe ya atongoria aria marahuranira iturwa itiganite kaunti-ini ya Nairobi nimurite ciama gugatabania ithurano ciena umwe na waragania akimenereria atongoria aria maratuhukwo mĩario igicũgĩrĩria ngũĩ. Tusibebwe ufala, hiyo matusi wapeleke huko kwao. Hapa mjini Nairobi hatutaki siasa za chuki, matusi, ulafi, ufisadi. Watu wanaita wengine matapeli, wanaita wengine waganga. Hiyo matusi, sisi wa Kenya hatutaki matusi kama hiyo. Tunataka siasa ya amani, tunataka watu wapeane heshima, watu wauze sera zao.